Come on, Hillsong Tour 2017. You made it to Israel. Are you kidding me? All these pieces, broken and scattered, in mercy gathered, mended and whole. So take this heart, Lord, I'll be your vessel, Lord, to see. We know the name Magdalene from one character in Capernaum, a few times in Jerusalem, and also here in Porsi, the other side of the Sea of Galilee, the eastern side. And if you paid attention on the bus, we said the eastern side is pagan, not Jewish. We have a few cases of healing the possessed people, but Mary Magdalene is different because she's the only one who is healed and becomes a follower of Yeshua. I want to connect it to Capernaum that we see maybe today, maybe tomorrow. In Capernaum, Yeshua is doing a lot of miracles. The possessed people, the paralyzed men, Peter's mother-in-law. But people still don't believe in him. People still don't follow him. Even after all the miracles and everything he's doing in Capernaum, people don't believe in him. And here we have a woman, we have a character that was healed. That was healed and became a follower. And the next time we see her is in a very special event. Any idea when? When's the next time we hear of her? In Jerusalem, when Jesus comes back to life, the resurrection, he reveals himself to two women. The two Marys, Mary his mother, and Mary Magdalene. Another tip I wanted to give you about Mary Magdalene in Christian art. I love learning about Christian art because it gives us, it brings the story to life with colors. And whenever you see a character on Yeshua's feet, kissing his feet, that's Mary Magdalene. Not just that it says that she kissed his feet, but let's think about it. Just kiss someone's feet. Means it's a sense of devotion. I am with you, I am yours, I will follow. A bit about her village, Magdala. Magdala wasn't a big village.
And all the ruins that we see here that are still excavated are a part of the village. What we see behind us is a very important structure. And it's the biggest structure we found in the village. We're going in. Yes, yes, what's that? So တို့ရဒီဘက်ကဒီ 7 spring ပေါ့နော် ခုနခုတော့ Seven နော် Tagon Spring. ခုနခုတော့ရီလို့နားလည်ရတယ် The very interesting thing about this place, ဒီနေရာတော်တော်လေးစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ် it connects us to the story of Yeshua. ယေရှုရဲ့ဒီပုံပြင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီအသက်တော်ရှင်နဲ့အများကြီးဆက်ဆက်မှုရှိတယ် This place is very rich with water springs ဒီနေရာကရီတော်တော်လေးတတ်တဲ့နေရာဖြစ်တယ် that has a higher temperature. တို့တော်လည်းဒီမှာဒီအပူချိန်ကကောင်းတယ် You look at the rock, it's a black rock, basalt, volcanic rock. ဒီမှာကြောက်ခဲတွေကအနည်းကြောင်ရှိတယ် Because of minerals in the ground, the temperature of the water is a bit higher than the normal. ဆိုတော့ဒီကြီးတွေဟာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျန်တဲ့နေရာတွေတက်ပိုပြီးမှပေါ့နော်သူ့ရဲ့အလေးဒီဘာလဲအပူချင်းကပိုများ I'm တယ် not ပေါ့ here to teach you geology, but I want to say that the fact that we have warmer water, it brings more fish. အဲ့ဒါဒီကြောက်တွေကဒီလိုမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့ကြောင့်ငါးတွေကနေပိုပြီးစိတ်ဝင်စားတယ် Therefore, we'll find a lot of fishermen around the lake ဒါကြောင့်မ because လို့ it's so rich with fish. ဒါကြောင့်မလို့ဒီလိုကြောက်မျိုးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော်ငါးတွေကနေပြီးမှဒီချက်စားကျင်တယ်ပေါ့နော် I just want to give some background to the story of Tapka. ဒီစာကာနဲ့ပတ်သက်ပြီးမှနေငယ်တွေ့နောက်ခံပြောပြမယ် A large group of people is gathering, and they're tired, weak, and hungry. ဒီနေရာကယေရှုအမေလက္ခဏာလို့တဲ့နေရာဖြစ်တယ်ပီတာရဲ့ရွာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာတော်တော်များများဒီပီတာနဲ့တပည့်တော်တော်တော်များများဒီနီးနားမှာနေထိုင်ကြတယ်အဲကြောင့်ဒီနေ့ရာတူရဲ့ကောင်းမဲ့ခြင်းမြောက်များစွာသောသူတွေကလည်းဒီမှာမြင်တွေ့တဲ့နေရာဖြစ်ပါတယ် Peter ဖြစ်ပါတယ် Yes, this is Peter. Peter ဖြစ်ပါတယ်ဒီကစင်ပီတာပဲဖြစ်ပါတယ်နော်သူရဲ့နေရာဒီသူ့အိမ်ဖြစ်ပါတယ်ဒီနားမှာပဲသူနေခဲ့တယ်ဒီနားမှာနေပြီးမှငားများတယ်ငားများပြီးမှဒီလိုနေထိုင်တဲ့အချိန်မှာယေရှုရောက်လာပြီးမှအန်ဒရူကနေပြီးမှသူ့ရဲ့ဒီကိုပီတာရှိမှပြောဒီမှာယေရှုလာတယ်ဆိုမှပြောပြီးမှယေရှုရဲ့တပည့်တော်ဖြစ်သွားတာဖြစ်ပါတယ်ဘုရားသခင်အသုံးပြုတဲ့ပီတာပါ Who are we missing? Peter. No? What I would like to do in this place is to zoom out and then slowly zoom into the story. ဆို Okay? တော့ကျွန်တော်တို့ဒီတမိုင်းဖြစ်ပျက်တွေဟာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ focus လုပ် Abram, can you hold this for me again? Thank you. Let's start again with where we are. ဘယ်ရောက်နေတယ် Right now, ပြန်ကြည့်အောင် this is Tapka. Tapka This is Capernaum. Capernaum ဆိုတာ The north ရှိတယ် of the Sea of Galilee. ဂါလိလဲရဲ့မြောက်ဘက်မှာရှိတယ် I want to remind you the west side is Jewish, the အ east နောက် side နောက်ဘက် pagan. မှာနေတဲ့ယူဒလူမျိုးများနဲ့ရှေ့ဘက်မှာနေတဲ့ယူဒလူမျိုးများအကြောင်းပြောခြင်းတယ် So right here, we're very much on the border between two worlds, a Jewish world and a pagan world. ဆိုတော့ဒီမှာအထက်နားမှာဘာတွေ့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်ယူဒလူမျိုးများနဲ့နော်ဘာသာမရှိတဲ့ဖျားမရှိတဲ့လူမျိုးနဲ့စုံတဲ့နေရာဖြစ်တယ် Pathetic. အဲ့ဒါနဲ့ဒီသူသားထောင်တဲ့လူတွေရတယ်ဒီမှာတော်တော်လေးဝေဖန်သုံးသပ်ဖို့ပဲဝေဖန်ဖို့ပဲတည်တယ် He's being threatened အဲ့ဒါကြောက်ရွံ့အောင်လုပ်တယ် and he runs from Nazareth. He leaves Nazareth. နာဇရက်ကနေသူကထွက်လာတာသူကကြောက်ပြီးမှထွက်လာ He comes here ဒီဟာနဲ့ဒီဖက်ရောက်လာတယ်သူ and he stays with Peter, ပီတာအိမ်ရောက် that already lives here with his mother-in-law and his family. ပီတာနဲ့သူ့ရဲ့နော်ရောက်ခမနဲ့သူတို့အိမ်မှာနေခဲ့တယ်
And he makes miracles here. He's doing miracles. ဒီမှာသူကနမိတ်လက္ခဏာတွေလုပ်တယ် He's preaching သူက synagogue. တရားဟောတယ်စင်ကောမှာတရားဟော He's တယ် collecting more fishermen here. ဒီမှာငါးများတဲ့တငါးတဲ့ဒီကိုတယောက်ပြီးတယောက်သူကသူ And just to understand, ဖြစ်ခေါ်တယ် the village is on the water. This is the lake. That's the village and this is the ဒီ lake. အိုင်ဖြစ်တယ်နော် Okay. ဖြစ်တယ်နော် We're going to pause with the story and let's talk about Peter Kana. first. You see Peter holding two things. ဒီမှာပီတာမှာကင်ထားတဲ့ကင်ထားတာနှစ်ခုရှိတယ် One is a shepherd's stick, တစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုရင်တူထင်းကြီးရဲ့တူထင်းတာပေါ့နော် and on his right hand he's holding a pair of keys. အဲ့တော့နောက်သူရဲ့ညာဘက်မှာဗာသူကင်ထားလဲဆိုတော့ကင်ထားတယ် Key. 2 keys. When transferring the responsibility to Peter, now he's going to be the shepherd of the community left after Yeshua. ဆိုတော့ယေရှုသူပြန်သွားတဲ့အခါမှာသူကောင်းကင်စိတ်သက်သွားတဲ့အခါမှာယေရှုမှာပြောတယ်ဒီနိနာမှာရှိတဲ့ခင်ဗျားရဲ့အုပ်စုတွေအားလုံးပေါ့နော်ထိန်းချောင်းရမယ်သူကခင်ဗျားပဲဖြစ်တယ် And the meaning of the key? ဒီတော့အပါကိုဆိုလို့ပါတယ်လေ To the kingdom of heaven. Yeah. Okay? နိုင်ငံတော်အတွက်ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်ရဲ့တော့ချက်ပြီးတယ်လို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ် Capernaum is a Capernaum, very small also, village, as Shema. we're going to see ကြော်တိ very, တိ very လေးပါပဲ soon. ကြော်တိတိလေးဖြစ်တယ် And we're going to focus on two places here. One of ဒီ them နနေရကျွန်တော်အိုးစားပြီးတော့အောင်မှာ is the church. ဒါဘုရားကျောင်း We're not going to go in because it's not allowed to talk inside, so we'll be outside. At the end, I will give you time if you want to ကျွန် see it တော်အပြင် inside. မှာပဲတိုးပြောပြီးမှပြီးတဲ့အခါမှာအထဲမှာဝင်မယ် And the second thing is the ဒုတိယ synagogue. တစ်ချက်က The synagogue. စင်နီ The ကော temple. ဖြစ်ပါတယ် temple Behind you, these are the houses of the village ဒီမှာ of Capernaum. ကပနာအုံးရွာကျွန်တော်မြင်ရတယ် Much smaller houses than what we can see here. အခုလည်းကျွန်တော်မြင်တယ်အိမ်သက်ပုံသေးပါဆိုတယ် And another thing that I will explain in a minute. နောက်ထပ်ရှင်းပြမှာပါ Peter was one of the first disciples to acknowledge the power of Yeshua and to acknowledge his gift. ယေရှုဟာမဆာဖြစ်တယ်ဘုရားသားဖြစ်တယ်သူကဘာမဆိုလို့နိုင်လဲဆိုတာပထမအဆုံးတိမှတ်ပြုတဲ့တပည့်တော်ထဲမှာ He was ပထမဆုံးဖြစ်ပါတယ် also the most human one. He made some mistakes. ပြီးတော့ရှင်တော်သူဟာမောင်းကျတဲ့နော်မားမိတဲ့အချိန်အများကြီးရှိတယ်သူတယ် But we know a lot about him. သူ့အကြောင်းတော့ကျွန်တော်အားလုံးသိကြတယ်တဲ့အတိုင်းပါပဲ And in this place that is dedicated to Peter's family and Peter himself, မိသားအတွက်ပေါ့နော်做ပြီးတာဖြစ်တယ် starting from the 1st and 2nd century AD, အဲဒီနေ့မှာပေါ့နော် after the death of Yeshua, ယေရှုတည်ပြီးတော့အခါမှာ we know that a little community started gathering here and praying and talking about the messages that Yeshua wanted to pass on. ဆိုတော့ဒီယေရှုကဒီမှာ lesson ကမ်းတဲ့အရာတွေကိုဒီမှာယုံကြည်သူများစုဆောင်းပြီးမှဆွေးနွေးကြတယ်ပြောကြတယ်သူ့ဝေးကြတယ် The first layer that we have in this octagonal structure အတွင်းပိုင်းဟာဆိုရင်တော့ is dated to the 1st and 2nd century. ပထမအဆုံးသူတို့အဲဒီခုမှာပေါ့နော် And over there, we have the first graffiti in the world. အဲ့ဒါနဲ့ပထမအဆုံးဖွဲ့ဒီပေါ့ယုံကြည်သူ Words like Dominim, the Lord, crosses, ဒီမှာလက်ဘောကတိုင်း words like Messiah Messiah ဆိုတာ carved in the rock here. ဒီထဲမှာဒီကနေဒီမှာစတယ် I want to remind you that at this time, my friends, 1st and 2nd century, ဒီနေ့ရာစုလောက်ရောက်တဲ့အခါ the မှာ people who are following Yeshua and the ideas are being persecuted by the Roman Empire. ကျောင်းမှာပါကနေဒီမှာဒီလူဒီညင်းဆဲတဲ့အတွက်ကြောင့် Christianity is not officially established until the 4th century, 335 AD. ဆိုတော့ဒီလေးရာစုအထိပေါ့နော်တရားဝင်အနေနဲ့ခရိယန်ဆိုရည်မသိဘူး Now, if you connect it to something you talked about yesterday about persecution for your personal beliefs or political ideas, ချင်းကိုကြည်ချင်းကြောင်းတော့ကောင်းသူတို့ဒီအရာတွေကြောင်းကြည်ချင်းကြောင်းပေါ့နော် Of course. ညင်းဆဲချင်းခံရချင်းဟာကျွန်တော်မနေ့တော့စတယ် when people want to talk about these things, they have to find a place to do it quietly, so the government won't see them. ဘယ်သူမှမသိအောင်တူတူတက်တက်လေးလုပ်ရတဲ့အခြေအနေမှာသူ
တို့မှာလည်းရှိပါတယ် And this is one of the places, probably the first church ever in the world. ဆိုတော့ပထမအဦးဆုံးဘုရားကျောင်းဖြစ်နေဒီမှာပဲဆိုဝိပဿနာဝတ်ပြုကိုကြတယ် We call this place in Latin Domus Ecclesia, the first church. first church Over this, we have 4th and 5th Byzantine layer, နောက်တော့ဒီနောက်ထပ်ဆောက်တာတဲ့နေရာမှာဖြစ်တယ် Crusader layer, နောက်ထပ်ချက်ပြီးမှဆောက်တယ် and modern layer 1955. 1955မှာဒီမှာ Francis. ဒါဆောက်တယ် Dr. Kai said something very interesting about the design. Remember what you said when we saw this? Okay ဒီဟာတွေ့တဲ့ဒီရောက်တာနဲ့ဒီတွေ့ရဲ့ design ကိုပြောပြတာတူရှိတယ် What did you say? doesn't touch It doesn't touch. The idea is to show us a boat, ဒီမထိဘူးလေ okay? Connection to the water, something that doesn't touch the ground. ဆိုတော့အဲ့ဒါဘာပုံဆောင်လဲဆိုတော့ boat ပုံဆောင်တယ် A fisherman's boat. လေးလေး When you have some time later, I will give you some time ဒီဇိုင်းမယ် to go in the church, and in the center of the church, there's a glass room. because raise up friend Okay, sit down in the shade now. Hey! ချင်းမစွမ်းတယ်လို့ ချိန်မစွမ်းတဲ့လူတယောက်ပေါ့နော်တယောက်ဟာတဲလာတယ်တဲလာပြီးမှအိမ်ပေါ်ကနေချတယ်ပေါ့ On the way back, please look at the village. It will be ဒီ on your ကြော left. ကြည့်ကြည့်ရအောင်နော် There are no roofs. We never found in the archaeological dig any roofs. ဒီဟိုဟာအိမ်မိုးပေါ့နော်အိမ်ကောင်မိုးရှိတဲ့အိမ်ကောင်မိုးမရှိဘူး Which အားလုံးက really အိမ်ကောင်မိုးမရှိကြဘူး makes a perfect fit with the story. Because a concrete roof is something very hard to pull out. Well, a straw, ကြည့်ပါအောင်ဒီမှာဒီကောင်မိုးအကြောက်ကြီးနဲ့တော့မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါဖောက်မယ်ဆိုတာမလွယ်ဘူးလေ but if it's a roof made of branches and straw, it's much easier to take it out and take the paralyzed man out of the window of ဒီ the မှာတခြားဟာဒီတုံးလို့ဆိုရင်တော့အလွယ်မှာပေါ့လေ Now we're sitting in the synagogue. အခုစနေကောင်မှာကျွန်တော်ထိုင်နေတယ် And if you remember today, ဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောရမှာပြီ in နော် Magdala, I said that usually we know how to recognize synagogues by စ the နေ look. ကောင်ကိုဘယ်လိုလဲသိနိုင်လဲဆိုကြည့်လိုက်တာနဲ့သိတယ် Do you maybe remember, I know you're tired, but let's think together. Do you remember elements we saw in Magdala that we မ can ဒ see လာမှာ here? တွေ့တဲ့ဒီစနေကောင်မှာတွေ့တဲ့အရာမတ်မိလားဟာလေ What is the same? ဟာလေ The flower and the cross? Like this? Uh-huh. Anchored. Yeah. Fantastic. What else? တခြားပါရှိတယ် The benches, the seating. Very ဒီ good. မှာထိုင်ကုန်လေးရှိတယ် What else? ဘာကြည့်ကြည့်လဲ The pillars. တိုင်ဒီတွေ့ရမယ် Okay. What is the color of the houses of Capernaum? ကပနုံရဲ့အကြောင်းပါလေ black Black, black volcanic rock, basalt. stone ဒီနေနာ What is the color of the synagogue? ဒီအကြောင်းကပါလေ White. white Two things. First of all, I said most synagogues are the highest in the highest level of the city. ဆိုတော့ဒီမှာစနေကောဆောက်တဲ့အခါမှာမြို့မြို့ညာ We walked up a few stairs. The village is underneath us. It's right ဆိုတော့ there. ဒီရဲ့အော It's က်မှာ down. ရွာရှိတယ် It's higher. ဒီဟာကပုံမြင့်တယ် The local rock is black. It's the volcanic rock. ဆိုတော့ This ဒီ is မှာ white. အကြောင်းနဲ့အကြောင်းရှိတယ်ဒီဟာကတော့အဖြူရောင်ရှိတယ်ဘယ်လိုဘာကြောင့်လဲ I will show you on the map how long and how much time and effort it takes to bring limestone from the Gilboa. ကီလဘောကဒီမှာဒီလိုအဖြူရောင်ကြောက်တယ်လေတဲလို့လာဖို့ဘယ်လောက်ခက်တယ်လဲဆိုတော့ No tractors, no cranes, no cars. ဒီမှာကားလည်းမရှိပါတဲဆောင်ဖို့ရတဲ့ transportation လည်းမရှိဘူး So someone is trying to tell us this is the most important place in the village. It's a ကျွန် Jewish တော် village. ရွာဒီအတွက်အရေးကြီးဆုံးသောနေရာဖြစ်တယ်ဆိုတာသိတာတယ် Now Yeshua is coming သူ here ကဒီမှာလာပြီးမှ and he's very active in this community in Capernaum. ဒီမှာတော်တော်လေးသူကပါဝင်တယ်ယေရှုက And then he comes to the synagogue and he starts talking here as well.
အဲ့နဲ့ပါပြောလဲဆိုရင်တော့ Then he came to Capernaum, and on the Sabbath he entered the synagogue and taught. The people were astonished at his teaching, for he taught them as one having authority, and not as the scribes. In their synagogue was a man with an unclean spirit. He cried out, "What have you to do with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God." Jesus rebuked him and said, "Quiet, come out of him." The unclean spirit convulsed him, and with a loud cry came out of him. All were amazed and asked one another, "What is this? A new teaching with authority? He commands even the unclean spirits, and they obey him." His fame spread everywhere throughout the whole region of Galilee. ကြားရနော်အားလုံးဆိုတော့ဒီမှာနတ်ဆိုးဆွဲတဲ့လူတယောက်ပေါ့နော်စိတ်ကောက်မှယေရှုကတွင်တင်နေတဲ့တရားဟောနေတဲ့အချိန်မှာလာပြီးမှအတင်းဒီဘုရားသားဖြစ်တယ်ဆိုတာကသိတယ်ငါ့ကိုမင်းဆွဲပါနဲ့ဆိုမှပြောတယ်အဲ့နဲ့သူကနေပြီးမှဟောကြောင်ပြောနေထွက်တော့ဒီမှာပြောတယ်နော်အမင်းပေးလိုက်တော့ခါမှာတကယ်လဲဒီလူထဲကနေထွက်သွားတယ်ထွက်သွားတော့သူကျန်တဲ့လူတွေကတော်လေးအားသိတယ်ကြတယ်ဒီသတင်းကိုဒီနေရာရှောက်လုံးပေါ့နော်တည်င်းပြစ်နေတယ် Yeshua is doing a lot of great things here in Capernaum. ယေရှုကနေပြီးမှဒီရွာလေးမှာပေါ့နော်တော်လေးဖရားတူကနေပြီးမှအလုပ်လုပ်တယ်ပေါ့ But we can kind of make the conclusion that he wasn't very popular here either. ဒီမှာလည်းပဲတချို့တွေလုံးဝလက်မခံဘူးသူရဲ့တွင်တင်မှုတွေပေါ့နော်လက်မခံကြဘူး And we know that because Yeshua is cursed in 3 places. တုံးနေရာစလုံးမှာဘယ်သူမှလက်မခံဘူး And the 3 places are Bethsaida, ဘယ်ဆိုင်ဒါမှလက်မခံဘူး Chorazim, ခေါ်ဂျင်းလည်းလက်မခံကြဘူး and Capernaum. ကပ္ပနာမှာလည်းလက်မခံကြဘူး He's cursing them for their lack of faith. သူတို့ယုံကြည်ခြင်းမရှိကြဘူးဆိုမှသူကပြောတယ် So if we ဒီမှာဆရာဖီထငါးများတဲ့ပင်လေကြီးပါငါဖမ်းတဲ့နေရာပါဒီမှာ ဆော်ရရနိုင်တဲ့ Waar hij ja, you know? Zeg hij ယောဟ weer, န်က zeg hij ဒီ weer. ချင်းဆရာယောဟန်ကနေပြီးမှယေရှုနဲ့ချင်းပြီးတဲ့နေရာဖြစ်တယ်ဒီနေရာအဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်မှာကိုအခန်းကြီး1အခန်းကြီး9ကနေပြီးမှ7ထဲမှာရေးတဲ့ဟာဖြစ်ပါတယ်အခုလည်းဒီမှာရောက်ရှိတဲ့လူတွေရဒီမှာအချင်းမင်္ဂလာခံပြီးပေါ်ရတယ်ဒီထဲမှာဂျော်ဒန်ကြီးထဲမှာကျွန်တော်ဆင်းရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့တော့ကျွန်တော် John the Baptist အနေနဲ့တာဝန်ယူမှာဖြစ်ပါတယ်လို့နော် ဂျော်ဒန်ရိဗာဖြစ်ပါတယ်အခုကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ခိုင်နောင်ရိဗာဆရာမဒီနားလေးပါပါဘုရားခင်ဂျော်ဒန်ကချင်းခံရတာဒီနေရာလေးမှာ Okay. My friends, the name of our boat is Matthew. So it's the second one, okay? This one. Our boat is the last one, so don't. ဒီစီခွေတွေကျွန်တော်တို့လည်းအိုင်မာဘာလို့အခုချိန်ကစပြီးမှခရီးစတော့မှာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဒီ Matthew ဘုတ်နဲ့ကျွန်တော်တို့သွားစီရမှာဖြစ်ပါတယ်နော် Geen naam, die is heel leuk. ရှင်နဲ့တပည့်တော်များကျွန်တော်ဒီစီးတကယ်လို့ကျွန်တော်စီးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် ဒါအမေတီးဘုတ်ချင်းရောက်နေပါပြီကျွန်တော်တို့ဒါလည်းအာရ20မိုင်ရှိပါတယ် And we are taking the boat
up to here. အပေါ်ချစ်ကျွန်တော်ဟိုတက်သွားမယ် Okay? We're doing this. Okay ဒီတဝက်ပဲကျွန်တော်သွားမယ်အားလုံးတော့မဟုတ်ပါနော်အိုင်တစ်ခုလုံးတော့မဟုတ်ပါ After Mrs. Boat, In the Sea of Galilee, our father was a fisherman, so naturally we spent all our time in the water. Yuvi and Moishale are brothers, born in Genosar, both are amateur archaeologists. We had dreams that one day we'd find a treasure in the Sea of Galilee. I told Moshele, one day the Sea of Galilee will give us a gift. You'll see. It'll give us a gift. And that day has come true. While walking on the seashore after a drought year, they found an old nail. An ancient nail, then another. We cleaned it a bit. We discovered wood. We looked again and realized it's a boat. We moved along. we started in Tiberias. That is the hotel. ဒီမှာ Tiberias ကျွန်တော်တဲခိုတဲ့နေရာကနေကျွန်တော် We stayed on the west coast. This is West ဒီ Mediterranean. မှာဒီနောက်ပိုင်း And မှာ up to Ginosar. That's where we ကျွန် are. တော်ကျွန်တော် Genosar မှာကျွန်တော်တွားနေတာဖြစ်တယ် Ginosar is the name of a village mentioned in the Bible. ကျန်းစာတဲမှာရွာတရွာ So we have ruins that are 3,000 years old in this area. 3000လုံးကကျောင်းမဒီကနေပြီးမှအုပ်ဆိုးတဲ့နေရာဖြစ်တယ် And the biggest story of Ginosar in the past 20 years, thank you, Genosar ဒီခဲ့တဲ့နေ့နေရာတော့နေ့20လုံးဟာ is right here. အဲ့ဒါတွေ့ခဲ့ I just want to repeat the story shortly for if it wasn't clear in the movie, Dr. Kai. Yeah. This already. This is a boat that two members of Ginosar that live here found in 1986. ပထောင်စုအထုံးပေးရ66မှာဒီနာမှာခံရတဲ့နေရာဒီမှာတွေ့တယ် At the beginning, they didn't find the boat; they just found a nail. ဒီမှာပထမဆုံးတွေ့တာကဒီတန်ပုံပဲတွေ့တယ် And look how big the nails on this boat are. Obviously, it's not a regular nail that holds a picture. အဲ့ဒီမှာတပ်ပုံထဲမှာမြင်တယ်လို့တော့မဟုတ်ဘူးဒီတန်ပုံဟာဆိုတော့ထူးခြားတယ် So they dug in the ground in the mud, and then they found some wood. ပြီးတော့ထပ်တိုးလိုက်တော့ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့တစ်သားတွေ့တယ် After a few days, they realized that it's a much bigger deal than what they expected. ဆိုတော့နောက်ဂျာမဘာသူတို့ထင်တာထက်ပူကြီးတယ်ပေါ့နော်ဒီဘောတွေ့လာတယ် Today, we have the technique to date organic materials and to know how old they are. Only organic materials. ဆိုဒီဟာကမူလဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဘယ်လောက်တက်စီလဲဆိုတာ And luckily, it's wood, so we know for sure, and I can promise you that this boat is 2,000 years old. အသက်ကိုတွက်လိုက်တော့ဒီပေါင်း1000ကျော်ရှိတယ် တော်နေရဆိုတော့ Yesterday in Jericho, we ate the dates and we ate the fruit of the sycamore tree, the nuts of the sycamore tree. Sycamore tree. Sycamore. Oh, sycamore. Okay? Sycamore, the tree of Jericho. Jericho ကနေပြီးမှကျွန်တော် This is the one. So, if we just open our eyes, the land is talking to us. The history is talking. Sycamore ဘာလို့မလဲ ဘာလို့ခေါ်လဲဇက်ကီယာရဲ့ Every years we do have mission summit in different places. This year we plan to be here in Jerusalem and in Israel, and we decided to have a mission summit here in Beatitude rather than doing in Jerusalem. One of the main reasons is Beatitude is very important for everybody, and that is a place that we are going to receive his teaching. So this time I am preparing to have a beginning. Since Pastor Abraham is here, and he's one of our teaching site faculty in Indiana, following Indiana, I will ask him to pray for the beginning, and then we'll move on to introduce one another. Historia Kalile Hotel Majuro Dejara Pide, Nina Maro, Kalile I Pare, issue General Diapide, Military Diapide, Mania, Nazareth and Mapian Babi, the Bahai head of the Setwama Pare, a go the Dandama Kali for the next time for the neck.
အဆုံးတက်ခါလေးဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးနေ့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီနေ့တော့ဒီမှာညနေကြလို့ရှိရင်တော့တက်ပြီးတော့မနေ့ပြန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့just ပြန်တော့မှာဖြစ်တယ်မြန်မာပြည်ပြန်သွားမယ်လို့လည်းရှိပါတယ်ဟောတော့ကြာ အဲ့ဒါက city မြို့အောက်ကိုမြို့ဖြစ်ပါတယ် And the first evidence of living in Akko အခုမှနေရတဲ့ချက်တစ်ချက်ကတော့ goes back to the 5th century BCE. Oh my. BC ငါ BC အထိလို့ပြန်သွားမယ်နှစ်ပေါင်း2020လောက်ထိပေါ့နော်ပြန်သွားမယ် And let's think why. We know what the important elements in a city. We talked about it. ဒီမြို့မှာဘာတွေဖြစ်နေတယ်လဲဆိုတာပြောမယ် What do we need in a city? Why should we settle somewhere and not somewhere else? What do we need in a place? ဒီမှာဘာကြောင့်နေထိုင်ရတာလဲ Water, thank ဘာ you. ကြောင့်လဲ A lot of- ရရေးချီတယ် A lot of water springs around here that is underground. Fantastic water. ရေအောက်မှာဒီအောက်မှာပေါ့နော်ရေကကောင်းအောင်ရှိတယ် What else do we need? နောက်ထပ်ဘာလို့သေးလဲ Transportation. Transportation, main road, main right? road ကရေးချီတယ် Avram, the main road you are talking about, it's called Via Maris. The, ဒီဘာဒီလို့ခေါ်တယ်ဒီလမ်း in မ Latin it means the road of the sea. This is ပင်လယ်ထိပေါ့မိထဲပင်လယ်ထိသွားတဲ့လမ်းဆိုမှနာမည်ပေး the most important road because from here we have a port. From here we can send စိတ်ကမ်းရှိတယ် merchandise. ပြီးတော့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တွေကနေဒီမှာတည်ဖို့တယ်တွင်းတယ်ပို့တယ် And we can take taxes for import. ဆိုတော့ဒီမှာရောက်လာတဲ့နော်တွင်းကုန်တွေအတွက်အခွန်ယူတယ် Food, okay? အစားအစာ You saw how green the Carmel Mountain is in this area? တောင်မှာရှိတဲ့နေရာတွေဘယ်လောက်စိမ့်ဆိုပါတယ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်မြင်ပြီးသားဖြစ်တယ် In protection, ဒီဆန်တော့ the လုံ fourth ခြုံ one. ရေးအတွက်လည်းရည်ကြီးတယ် We'll see it later on. Akko, အခု right now we're in the sea level, အခုတော့ sea level မှာနေတယ် but the first settlement of Akko was actually on a hill. ဆိုတော့ပထမအဆုံးကတော့ဒီတောင်ပေါ်ကနေစတာဖြစ်တယ် Later on, when they start building the port and using the port, they're going down to the area ဆိုတော့ of ဒီ sea မှာ level. စိတ်ကန်းဆောက်တော့စလိုက်တော့လူဒီတောင်ပေါ်က All these elements ဒီအချက်ဒီဟာဆိုရင်တော့ are super important to the group of the Crusaders. Crusader ဒီအတွက်လည်းအမှန်တမ်းမှရေးပါတယ် The group of the Crusaders, I want to say a few words about them just to have Crusader အကြောင်းတွေနည်းငယ် clear idea. ပြောပြမယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတာပြောပြမယ် Crusaders are Christians from Europe ။ဥရောပကနေပြီးမှလာတဲ့ခရိယန်တွေဖြစ်တယ်သူတို့တွေက that in the 11th century AD 17ရာစုအဲဒီ17ရာစုမှာ are starting to make their way from Europe to the Holy Land ဥရောပကနေပြီးမှတန်ရှင်းတော်မြို့တော်မှာလာတယ် to save the holy places from the hands of the Muslims that are ruling here at that time. အဲ့ဒီချိန်မှာမွတ်စလင်တွေကနေမှအုပ်စိုးနေတဲ့ချိန်ဖြစ်တယ်သူတို့ရှေ့ကနေပြီးမှတိမ့်ပိုက်လာတာဖြစ်တယ် The first crusade, the first journey from Europe to Israel ဥရောပကနေပြီးမှအီတလီနိုင်ငံမှာရောက်ရှိလာတဲ့ Crusader တွေ is in the year of 1099. 1099 1999မှာဖြစ်ပါတယ် People from Germany, England, France, and Italy အမဥရောပတဲ့ဂျာမနီကဖန်တီကအင်္ဂလန်ကစတဲ့တဲ့လာတဲ့လူတွေဖြစ်တယ် are making their way from Western Europe to Israel. အနောက်ပိုင်းဥရောပကနေပြီးမှအီတလီနိုင်ငံမှာရောက်ရှိလာကြတယ် How long do you think that journey takes them? ဘယ်လောက်များကြာမယ်လို့ထင်ပါတယ်လဲ A month. A month. A year. ဟုတ်လား A year. A year? Up. 10 years. Nothing. No. 5 years. 3 years. 3 years oh I guess 3 it's years. so Okay? Today it's a 4-hour flight, ဟိုကနေ right? ရောက်လာတဲ့ဖို့ရတဲ့3နှစ်လုံးချီကျင်းနဲ့လာ We have to understand that these people are walking with armor and အဲ့ equipment. ဒီတို့အားလုံးကကျွန်တော်ချီတက်ကြတယ်သူတို့ရဲ့ဝတ်စာဒီရှင်းတဲ့အစုံနဲ့ပေါ့နော်ချီတက်လာကြတယ် And when they come here, they are dealing with a climate system that is completely different than Western ရာ Europe, တူတူဆိုရှင်တော့နောက်အနောက်ဥရောပနဲ့တခြားစီပဲ with diseases that are they're not familiar with, လောကကြီးလည်းသူတို့ရင်ဆိုင်လာကြတယ် and a very strong ruler here. ဒီမှာရှိရဲ့နော်ဒီအုပ်ချုပ်စီမှာဘယင်းနေနဲ့လည်းပြင်ဆင်ရတာပေါ့ The first crusade doesn't work, it fails. ပထမအဆုံးသူတို့ဒီ
စစ်တိုက်တာမအောင်မြင်ဘူး And the second crusade starts to Israel. ဆိုတော့ဒုတိယအချိန်ကျတော့အစ္စရေးလနိုင်ငံမှာပြန်စတယ် And within 3 to 4 years, the crusaders are coming here with great power and taking control over Israel and their holy places. 3 နှစ်နဲ့4နှစ်ကြာမှဒီနိုင်ငံမှာလာပြီးအစ္စရေးလနိုင်ငံမှာလာပြီးတန်ရှင်းတော်မြို့တော်နဲ့ဒီတန်ရှင်းတဲ့နိုင်ငံသူနေရာယူလာတယ် The first thing they do is to repair the holy sites that the Muslims destroyed. လောက်လိုက်တဲ့ဟာကမွတ်စလင်ကနေပြည့်ရှိလိုက်တဲ့ဟာကိုပြန်လဲထူထောင်တယ် And to connect it to what we've seen in the past week, ဒီခဲ့တဲ့ပတ်မှာကျွန်တော်မြင်ခဲ့တဲ့အရာတွေပါပဲ they repair the church of the Holy Sepulchre, အဲ့မှာလူမှန်တော်သူ Like we've seen. ဆောက်တယ်နော် the Church of Nativity, Activity Church နော် In Bethlehem that you've seen. ဆောက်တယ် Church of Annunciation in Nazareth, that you've seen. တရားကြောင်းကိုလည်း Pretty much every church we went to had a crusader stage, even in Tabqa and Capernaum. တပ်ကနဲ့အပနာမှာလည်းပဲသူတို့ဆောက်ခဲ့တယ်ပေါ့နော် They're putting the Christian world back on the map in the holy sites. ဆိုတော့ဒီတန်ရှင်းတော်နေရာဒီမှာပေါ့နော်အထူးသဖြင့်ဥစားမှုမှာပြမှတော့ဆောက်တယ် But သူတော်လည်း in Akko, there's no holy sites for Christianity. သူတော်လည်းခရိယာတွေအတွက်နေရာမရှိဘူး So what are they doing here, and why do we bring you here? ဘာကြောင့်ဒီမှာလာရလဲ The crusaders were divided into different orders, different groups. မတူနေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေရှိတယ် And each group had a different role. သူတို့ဟာလည်းသူတို့အုပ်ချုပ်စီမံရေးတီချာရှိ Some were warriors, the protector of the holy land, of the သူတွေ holy ကတော့တာဝန်ယူလဲဆိုတော့တန်ရှင်းတော်မြို့တော်ကိုကာကွယ်ရ Some were in charge of taking care of the medical issues, သူတွေကတော့ building hospitals and helping the ကျမ်းမာရေး pilgrims. နဲ့ဆိုင်တာသူတို့လုပ်တယ်စီယုံလေးစောက်တယ် Some is the order of the leopards. သူတွေကတော့ဒီလက်ပတ်ဒီပေါ့နော်သူတို့ What we're going to see is the cities, the layer of the crusaders ဒီမှာဘယ်လိုဖွဲ့စည်းထားလဲကျွန်တော်ကြည့်ရအောင် that belongs to the Templar order. Temple order လို့ခေါ်တယ် The Templars are in charge of defending the borders of the Holy Land တန်ရှင်းတဲ့မြို့ပေါ်ကိုဖွဲ့ဖို့ရတော့ and the holy sites. အဲ့ဒီနေရာတန်ရှင်းသောနေရာများကိုသူကနေရာယူ Like I said, there's no holy sites in Akko, အခုမှသူတို့နေရာဒီတန်ရှင်းတဲ့နေရာဆိုတာတည်တဲ့တော့ but it's a main gate to Israel. So any enemy who will try to attack is going to come from Akko. Israel From the port. Israel ရောက်လာတဲ့ဒီစိတ်ကမ်းရတယ်တော့အရန်သူရောက်လို့ရှင်ဒီလမ်းတိုင်းပဲရောက်လာကြတယ်ဒီကနေရာတော့ဖြစ်တယ်အဝင်ဝဖြစ်တာ Even Napoleon, if you heard of that guy, Napoleon comes to conquer Israel, ဒီမှာဒီ Israel တိုက်ပူရတော့ဒီမှာရောက်လာတယ် and he's trying to conquer it from Akko, from here. အခုကနေဒီအခုအစားပြီးမှသူတို့စစ်တိုက်ပူစား This is the gate to Israel, my friends. အဲ့ဒါ Israel ဝင်ဖို့ရတဲ့တကားဝကြီးဖြစ်တယ်ဒီအဝင်ဝဖြစ်တယ် Napoleon did not manage to conquer Israel, and it's the only territory in the Middle East that Napoleon didn't conquer. ဒီအစီအတိုင်းမှာတော့ဒီ Israel နိုင်ငံပဲသူကမနိုင်ခဲ့တာ I'm going to give you, everyone, I'm going to give a radio. And look what they're going to do with this in the end. Very expensive, right? 200. 150 shekels because you're this much. 150 shekels.
Look now. What it's going to be? The hand. Bracelet. Bracelet. For who? Bracelet. Come, it's for you. It's a tap for me, the video. ဝယ်မလို့သမီး အလကားပေးတာ Look at that. You see, if it's big, you just do it like this, okay? Okay. You do it by yourself. I hope you like it. မောင်းတယ် Drove south to Haifa to see အခု the Baha'is. ဟိုင်ဖာရောက်နေပြီကျွန်တော် And now we're in Megiddo, which is မကေးတို့ရောက်နေတယ်မကေးတို့ here. This is Megiddo. မကေးတို့ဖြစ်တယ်ဒီမှာ Okay, right here. After Megiddo, မကေးရောက်နေကျွန်တော်တင်ဆက်ရတယ် ဖုန်းတွေရလဲ thank you, Avram. အဲ Avram, you're the model. တော့ခေနနိုင်အချိန်ခေနနိုင် Yeah. ခေနန် And I'm going to tell you the years up there. We're going there. ခေနနိုင်လိုမျိုးတွေအကြောင်းဖြစ်ပါတယ် The second one is the Israelite time. ဣတိလလိုမျိုးအချိန်ပေါ့နော်ဣတိလအချိန်တွေဖြစ်ပါတယ် King Solomon, friends. အဲ့မှာဘယင်ဆောလမန်ကြီးအချိန်ဖြစ်ပါတယ် Okay? Later on, we're going to focus on the connection to Christianity and Mount Megiddo. ဆိုတော့မောင်းမကေလိုနဲ့ခရိယန်ဘယ် Thank you, လို my ဆက်ဆံ friend. မှုရှိပါတယ်လဲဆိုတာပြောပြမယ် Where is America? I want you to look on this side ဒီဖက်ကြည့်ပါ and look on this side and tell me if there's anything that looks ညာဘက် similar. ကြည့်ပါဟာတူနေမှုရှိတာပါဒလားဘယ်ဖက်နဲ့ညာဘက် Almost the same, yeah. Ah, almost the same, Avram says. this This အားလုံးတူ and ပါ this. ပါပဲ Okay? တရားနဲ့တရားပေါ့ We see the similarity, my friends. တူနေတဲ့ပိုင်းဒီပါရှိတယ် Both of them are gates to the city of Megiddo. မကေဒို Gates. 1တကာဝဖြစ်ပါတယ် This is the Canaanite gate. အဲ့တော့ခနေနိုင်ဒီရဲ့When I say Canaanite, I'm talking about 1500 BC. 1500 BC တုန်းကဖြစ်ခဲ့တာဟုတ်ဖြစ်ပါတယ်ခနေနိုင်ဖြစ်တုန်းက Okay? When I say Israelite time, Israel ချိန်ကြလို့ရှိရင် The Israeli time? ကြလို့ရှိရင်တော့ we're talking about about 900 BC. နာ900ပေါ့နော် BC 900လောက်မှဖြစ်ပါတယ် Talking about the time of King Solomon, ဘယင် later on King ဘယင် Ahab. Solomon ဘယင် Okay. ဖြစ်တုန်းကဖြစ်ပါတယ် I saw Dr. Keith doing this. ဆိုတော့ဒေါက်တာခိကနေပြီးမှသူက So let me ask you, Dr. Keith, why do you think we have a difference in the levels between ဘာကြောင့်ဒီ Canaanite ခေတ်တုန်းကပူနေပြီးမှ Solomon ခေတ်တုန်းကပူမြင့်တယ်လေ The Canaanite time was earlier, and the children of Israel came from Egypt. Well, Abram came into Canaanite land, but then the children of Israel came into Canaan land, and then the time of the Israelites would have been higher or later. ဆိုတော့ဒီ Abraham ရောက်ရှိတုန်းကပေါ့နော် Canaan သူက Promise Land က Canaan ကိုနော်ဆိုတော့ Canaan ပြီးရောက်တဲ့အချိန်မှာစောက်တဲ့အဆောက်အဦဖြစ်တယ်ပြီးတော့ Solomon ခေတ်ကြလို့ရှိရင်သူကပူမြင့်ပြီးမှာပေါ့နော်စောက်တယ် My friends, Dr. Keith said something brilliant. Right now we're standing on a tell. If you remember, we went to Tell of Betchan. It's an artificial hill because of the layers. ကျွန်တော်ဒီအဆင့်ဆင့်နဲ့ရှိတယ်ဆိုတာကျွန်တော်ပြောခဲ့ပြီးပါပြီနော် We'll find the older layers more deep in the ground and the later layers upper, higher. ဆိုတော့ပထမအိုမစ်ဖြစ်ပါတယ်နော်အိုမစ်ဖြစ်တယ်ပြီးတော့ပြန်ဆောက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီပေါ်မှာထပ်ပြီးမှဆောက်ရဖြစ်တယ် Both of them are original. Everything here is original. အဲ့ဒါမူရင်းဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဒါဒီညတဲ့ဟာဒီအားလုံးဟာ BC နော်1500လောက်ကနေပြီးမှ The only thing not original, but we know that was there, is the wooden parts between the rocks ဒီမှာကြည့်တယ်မလားတွေ့တယ်မလားဒီမှာ and the cement. စစ်သားနဲ့ cement ပေါ့နော်ဒီဟိုခွာတဲ့နေရာဒီ And this method of have wood between the layers of the rocks ဆိုတော့ဒီကြားမှာပေါ့နော်ခံလောက်တာဖြစ်တယ် is to be an anti-shock system. There's a lot of earthquakes here, အဲ့ဒီမှာ so it won't break the gate to the city when the ဆိုတော့ ground moves. ဒီ gate ပေါ့နော်ဒီတကဝပြက်စီးမသွားအောင်ငလျင်လောက်တဲ့ခါမှာပြက်စီးမသွားအောင်
ဒီတစ်သားနဲ့ခံတာဖြစ်တယ် In the gates we have the soldiers. အမဒီတကဝမှာတူတူရှိတယ်ဂိတ်ဆောင်တွေကစစ်သားတွေရှိတယ် And in the Bible it says ကျမ်းစာထဲမှာဗာပြောလဲဆိုရင် that the kings of every city would used to make the trials of justice also in the gate. ဆိုတော့အများအားဖြင့်ဒီတကဝမှာပေါ့နော် My friends, a gate is a public place. တရားစီရင်ခြင်းဆိုတာလည်းဖြစ်နေတာပေါ့နော် Everyone's gathering in the place, and then if someone is guilty, everyone knows. The people that are coming in the city and out the city, they know that this person, you should stay away from him. He's ဆို guilty. တော့ဒီမှာဥမာအဖြစ်သားတယောက်ပေါ့နော်ဒီပြည့်မြတ်ကျိုးလွန်တဲ့လူတယောက်ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တကဝမှာခေါ်ပြီးမှအဲ့ဒီဒန်ကိုအဲ့ဒီမှာပေးလိရှိတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်မြို့တဲဝင်လို့မရဘူးဆိုတဲ့သဘောဖြစ်ပါတယ် I can tell you with confidence that Solomon built the Israelite city. ။ Solomon မင်းကြီးကနေပြီးမှဒီ Israelite နဲ့နိုင်ငံတော်ကြီးပေါ့နော်တည်ထောင်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မြင်ရပါတယ်။ And I can tell you that because in the Bible it says that Solomon built 3 cities except for the temple. မြို့တော်ကြီး၃မြို့ဒီထောင်တယ်လို့ပြောပါတယ် Hatzor, Hatzor တခု Gezer, ကဲဇာကနောက်တခု and Megiddo. Megiddo ဒီ၃မြို့ဖြစ်ပါတယ် We found a writing that says that this is Megiddo. အဲ့ဒါ Megiddo ဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန် So တော်အထောက်ထား I နဲ့ can တွေ့ပါတယ် be really confident in saying my friends were walking where King Solomon ဒီမှာ walked Solomon မ 3,000 င်း years ကြီး ago. တွားတဲ့နေရာကျွန်တော်တို့အခုလက်ရှိဆောက်လမ်းနေပါတယ်ခင်ဗျာ Now let's go and see the palace. Okay A palace. The palace is there. Stables are here. ဒီဘောဒီမှာဖြစ်တယ်ဒီမှာသူနန်းတော်သူဘာလဲ I want to ask you today, မင်းဒီမှာထားလို့ရှိ the strongest armies in the world တကဘာလုံးမှာဒီစစ်ပိုင်းဆိုင်ရာပေါ့နော်အင်အားရှိဆုံးက considered strong and powerful because of the ammunition သူတို့ဒီကတော်လေးအင်အားရှိ and the tools that they have, like tanks, သူတို့ဒီ airplanes, right? လက်နက်တွေပေါ့နော်စုံရှိတယ် Let's go back 3,000 years in time. Let's go back to Solomon's time. Solomon ချိန်သွားအောင်ဒီပေါင်း3000ကျော်လောက်တော့ What makes a king so powerful? ဘယင်အတွက်အင်အားကြီးဖြစ်တော့ဘာကနေတော့အင်အားကြီးဖြစ်စီလဲ If you have money, connections like Herod, ပတ်စံရှိတယ်ပြီးရှင်တော့သူနဲ့ပတ်သက်တဲ့လူများတယ် and the ability to win a battle. ဆိုတော့စစ်နိုင်တယ် The more horses the person has back at the time, the အဲ့ biblical ဒီတော့ time, ကများရှိတဲ့လူက more reputation and more powerful he gets. အင်အားပိုရှိတယ် We know that King Solomon was the king who had the most horses, Solomon မင်းကြီးအားဆိုလို့ရှိရင်တော့မင်းအများဆုံးရှိတော်မင်းကြီးဖြစ်တယ် and we know that because first of all it says it, and ကျမ်းစာထဲ second, မှာပြောတဲ့အတွက်ကြောင့် there are 2 stables just in Megiddo, ဒီမှာသူ northern one and western one. ဒီမှာအဲ့ဒီမြောက်ပိုင်းနဲ့နော်အနောက်ပိုင်းမှာရှိပါတယ် Now as you can see over there, we can see the mangers, ဒီမှာ လေနော်ဒီ ဒီဟိုဟာဆက်တွေ့ရမယ် rocks that has a little hole inside to put the food for the horses. ဆိုတော့မင်းဒီအတွက်သူကစားစရာပေါ့နော်ကျွေးတဲ့ဒီဆက်ွက်ဖြစ်ပါတယ် We saw it yesterday in Nazareth နာဇရက် also. မှာလည်းကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ဆက်ွက်မှတ်မိသေးလား And going back to the story of Yeshua, this is where he was placed after he was born ယေရှု in the ချိန်မှာ farm. လည်းပဲသူမွေးပြီးတဲ့ခါမှာဒီနေ့ဆက်ွက်ထဲမှာထားတာဖြစ်တယ်နော် Let's look over here, my friends. နောက်ဆက်တော့အောင်နော် နွားစကွက်လည်းလိုပဲလုပ်တယ်။နင်းစကွက်လည်းလိုလုပ်တယ်။ပုံစံတူတယ်။ပုံစံတူတာကိုပြောချင်တာ I know. ဒီမှာတော့ယေရှုမမွေးတော့နင်းစကွက်ဖြစ်သွားတယ်။ဟိုမှာယေရှုမွေးတော့နွားစကွက်ဖြစ် I know, my friends, that if we look at it right now, it's just a pile of rocks. နော်ဒီမှာဒီကြောက်တုံးတွေတွေ့မယ် And it's really hard to make it come to life. It's not like Masada where everything was မဆဒါ ဒီနေရာလေးက King Solomon ရဲ့ palace ဖြစ်ပါတယ်နန်းတော်ကြီးဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့ဟိုဖက်မှာကတစ်ဖက်မှာကသူတို့ရဲ့ဒီရဲ့ citizen တွေပေါ့ square တစ်ခုကအိမ်ဖြစ်တယ်
the only field, the only profession that destroys what they're trying to find. ဆိုတော့သူဒီတနာလုပ်တဲ့လူတွေကဖြက်စီးပြီးသားတွေပြန်ပြီးမှသူ့ပေါ်တဲ့ဖွဲ့ကြီး When I take a tractor and I start digging in the ground, I automatically destroy the first layers. ဆိုတော့ပထမအဦးဆုံးသူတို့ကနေပြီးမှနော် And the thing is that I will never be able to put it back together the way it သွား was. ရှာရတယ်။ဘာဒီဖြစ်ဖြစ်ခဲ့တယ်လဲဆိုတော့သွားရှာရတယ် There's a few methods to archaeology today. ။အခုခေတ်ပေါ့နော်သူတို့ကလုပ်တဲ့သူတီတီကနေပြီးမှလုပ်တဲ့ပုံစံ In order to preserve as much of the structure as possible. But what the archaeologist, a German guy, his name is Schumacher, what he did here in the 1920s, 1920မှာဘာလုပ်ခဲ့လဲဆိုတော့ he wanted to see all the layers of Tel Megiddo. ဆိုတော့မကီဒိုဘယ်လိုပုံစံစောက်တယ်လဲဆိုတာသူမြင်ချင်တယ် So imagine a giant taking a bite in the mountain, အဲ့ဒါသူကနေဒီမှာတူးလိုက်တယ် and very aggressively he discovered all the layers from the latest to the earliest. ဆိုတော့ပထမအဦးဆုံးကနေပြီးမှနောက်ဆုံးချိန်ထိပေါ့နော်ဒါဘယ်လိုပုံစံစောက်တယ်လဲဆိုတော့အကုန်မြင်လိုက်ရတယ် Of course, destroying some on the way, သူတော့လဲတချို့တွေတော့ဖြစ်စီမိတာပေါ့နော် but it gives us some perspective of how many cultures and groups of people lived here. ဆိုတော့အဲ့ဒီတုန်းကဘယ်လိုမျိုးစားတွေဘယ်သူပဲဝါတွေနေထိုင်နေလဲဆိုတာ Even there, I can see a corner of a room of a structure, or there in the mountain. ဒီထဲမှာလည်းလောက်ကြတယ်နော် My friends, think of the people who lived here. ဒီမှာဘယ်သူလူစားတွေနေထိုင်နေလဲဆိုတာစဉ်းစားလို့ရတယ် Of a long time ago. အရင်တုန်းကပေါ့နော်ဘယ်သူနေထိုင်ပါလဲ One of the things that we found တခုတော့တွေ့တာကပါလေ in the same place in all the layers အားလုံးပေါ့နော်ဒီအဆင့်ဆင့်ကြီးရှိတယ် is that round ဒီမှာ pile of rocks. ကြောက်ခဲပေါ့နော်စုပြီးမှဝိုင်းပြီးမှထားရ You see the round pile of rocks? my friends? ဝိုင်းနေတွေ့တယ်မလား All the rest, we have squares and we have rooms. Here we have ဒီကတော့ a stage that is round. လေးတောင်ရှိတယ်ဒီတခုကတော့အဝိုင်းနဲ့လုပ်ထားတယ် And under this one, there's another one that is round and another one that is round. ဝိုင်းတဲ့နေရာ3နေရာလောက်တွေ့ရတယ် What do you think that is, my friends? What could that be? ဘာဖြစ်မလဲဒါဝိုင်းတာပါလဲ Stage? Maybe the stage for the circle, maybe the throne, something like that. The throne, the king? So, Good guess. Definitely something important, right? Avram says maybe a place for the king. Something very important is happening here. So, Avram told it, Would it be an altar? My friends, back at the time, in the pagan world and the Jewish world, in order to show your devotion to any god that might be, you bring a gift, you bring a sacrifice. This is an altar. This is 4,000 years of traditional sacrificial altar. Different gods, different time, different people. How do I know it's an altar and not a place for the king, like Avram said? What did we find here? What did we find? Bones. Bones of different animals. Some are 3,000 years old, some are 2,000 years old, some are 700 years old. Bones. စစ်ပူရတဲ့နေရာဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်ဘာကြောင့်ပြောနိုင်လဲဆိုတော့အယိုးတွေအများကြီးတွေ့ရတယ်နော်ဒီဒိဆန်မျိုးစုံရဲ့အယိုးတွေ့ရတယ်ဒါကြောင့်ဖြစ်ပါတယ် There is also a place that we cannot see from here in the back, which is like a little tunnel on the other side of the round stage. That is a place for the blood to be poured.
So it won't go all over the pure place, the holy place. အခုလက်ရှိကျွန်တော်ရှိနေတာကတန်ရှင်းသောနေရာတွေဖြစ်တယ် An altar, my friends. Okay? ဆိုတော့ရှင်ပူရောတဲ့နေရာဖြစ်ပါတယ် And let's come back now to the shade. And I said that the two words in Hebrew, the mountain of Megiddo, in Hebrew I will say Har Megiddo. It sounds like Armageddon. Armageddon, Armageddon. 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 သိရပါတယ် Yesterday, we were over there. And I was talking about a few places. Where's Jeremiah, my friend? What is that? What happened on the round mountain, Jeremiah? Mount Harbor. The mountain of Transfiguration, Mount Tabor. Okay, the round one. Whenever you see a round mountain, it's only Tabor. It's the only one that is completely round. And I said another thing about this valley, the Jezreel Valley. Remember I was telling you about all the wars that took place here in the Bible? Yeah, we're good? Remember the discussion we had about the word Messiah and Savior? We were talking about Gideon and Deborah, Yael from the Bible, Barak from the Bible, Elijah the prophet from the Carmel. Exactly to this place when we have a discussion about saviors. In Revelations, they say that the biggest war of all days is going to take place in this valley. And why does that fit so perfectly? Exactly for the same reason that biblical historical wars took place 3,000 years ago in this place. Look how big this valley is. When we are thinking in terms of the final war, the people of light against the people of darkness. Think of these two huge armies meeting in this valley. It's the perfect scenery for the ultimate war. I want to ask you something, and I want you to try and answer me, okay? Har Megiddo, in the valley of Jezreel, Armageddon. The people who has the internal light are going to survive. And the people who has poor spirit and never make the right choice will die in that war. Now, try and think. It's a deep question. Why don't they tell us the date? No idea. Get ready. So if we know the date, then everyone will prepare. Bingo. Exactly. If I know that it happens tomorrow, I will convert and I will pray and I will say a few sentences and chiki, okay? Without your heart, right? And it's not in the heart. It's because of fear. It's because of fear that I will become a believer. But not because of faith and real heart decision. Amen. Okay? Only the people who truly believe, without an ultimatum, without fear, but choose to believe, survive this ultimate. This is why we don't have to take my friends. Okay? Because it has to be in Okay, your you heart. pass, boy. You get a trophy. Okay, 100 marks. So I don't know if we'll get to live in the lifetime of this great battle.
But I do believe that I'm standing in front of an amazing, extraordinary group of people that has full-hearted faith and peace in their hearts. အဲ့ဒီကြားလို့ရှိရင်ပေါ့နော်ဒီယုံကြည်ခြင်းနဲ့အပြည့်အဝရှိတယ်လို့ဒီပေါ့နော် And just from hearing and listening to your stories, as far as I was able to understand, in Mount of Beatitudes. ကျွန်တော်ဒီဟိုတောင်ပေါ်တည်တနာမှာကျွန်တော် And what broughtဒီမှာတော့ Isearl ဟောပါတယ်အရင်တော့က Roman Empire ရဲ့မြို့တစ်ခုဖြစ်တယ်။ကျမ်းစာထဲမှာခဏခဏပါတဲ့နေရာတစ်ခုဖြစ်တယ်။အခုသွားတယ်အောင်။နောက်ဆုံးနေ့လည်းပါတယ်ဒီနေရာပြီးသွားလို့ရှင်တော့ဒီနေရာပြီးသွားလို့ရှင်တော့ Celebrate သွားတော့မှာ။ဘာလို့ပြန်မနေဆိုလို့ရှင်တော့ DC ပြန်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်။ DC တို့ Buffalo တို့စသဖြင့်ပေါ့နော်ဒီက Pennsylvania, Kansas စသဖြင့်ပေါ့နော် Bowling Green, Kentucky, Baltimore, Elbridge, Maryland ပြန်တော့ကြမှာဖြစ်ပါတယ်။အော် Indiana လည်းပါပါတယ် Fort Wayne, Indiana တွေပြန်တော့မှာဖြစ်တယ်ပြန်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်နော်။ Okay ဒီမှာနောက်ဆုံးနေ့ဖြစ်တော့လည်းပဲပထမနေ့လိုပဲအားလုံးပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်ပါပဲအဲ့တော့ပြန်ကောင်းပြီပါစေဒီမှာဆိုဒီရောက်တဲ့ဟောလီလေးရဲ့မင်္ဂလာစီဟောလီလေးကောင်းချင်မင်္ဂလာဆုပေါင်းမြောက်များစွာနဲ့ပြန်ရောက်ပါစေအကောင်းပြပါစေကျမလည်းပဲ Yeah, I want before the other group will come, I want to use the model. Some, where's Behind me. Okay, everyone here? Yes. Welcome to Caesarea, my friends. Caesarea. And I think this place is a good summary to what we've learned so far. First of all, it's one of the most beautiful sites in Israel. Israel, and it connects the 3 times that we talked about. Roman city built by King Herod. Where the big rebellion of the Jews in 67 starts here. Remember the story of Masada? How it ended? Starts here, the rebellion. And this is where Christianity was open to the world through the port of Caesarea. What are we going to see in Caesarea? The theater? The palace of King Herod? The hippodrome, the arena of the gladiators? In the port. Okay? We'll be here for about an hour and a half. Anyone needs to use the restroom before we start?
ဒီအမေရိကန်အဆိုကြော်မှပဲတူလဲ Yeah, let's stand over here for a minute. My friends, over here. Of the culture of the Roman Empire. ရဲ့ရင်ကြီးမှုပါအတိတ်ကရေးကြည့်တာပါလေ We called it bread and circus. Keep the people entertained and they won't rebel. လူတွေကြော်ဆွန်ရှိရမယ်နော်တဲ့ Herod built the theater in Caesarea. ကျေးရမှာလည်းပဲဒီလိုလုပ်တယ် And unlike Betchan, the theaters that we saw there, the amphitheater, ဘယ်ချမ်းမှာတွေ့တဲ့တရားနဲ့မတူတာတစ်ခုရှိတယ် look at the beautiful view in the ဒီမှာ background of တော့ the Mediterranean. ဒီချက်ပင်လည်းနဲ့ခက်ရပြီ Now we're going to walk down, ဒီလိုကမ်းရှောင်းမယ် but I want to show you something. The marble that you see on the ground is original. And I can tell you that there is no marble in Israel. ဒီဆိုမှာဒီလိုမျိုးမရှိမရှိခဲ့ဘူး This is being brought from Egypt all the way down southဒီကျတော့တင်လာတဲ့ကြားပဲဖြစ်ပါလေခင်ဗျာ to show everyone how much glamour, how much power and money he has to make such a beautiful theater. ရှိတယ်လေတော့ချမ်းသာတယ်လေဆိုတာကျွန်တော်တို့တာနော် As you can see, it's still active until today. There was a show here last night probably because they're taking it down. တို့ဒီအဆောက်လို့ And the singers that perform here today, these days, ဆိုတော့ဒီဆိုရှင်တော့ are using the same facilities that actors and singers used on this stage 2,000 years ago. လက်ပြတဲ့တောင်းတော့ကဆိုတော့ဒီနော်ဒီလိုဒီအရာကဆိုကြတယ် You see the staircase going underground? ဒီဝိုင်းလေးစင်းသွားတဲ့နေရာတွေ့တယ်မလား My friends, this is the changing room of the actors of the amphitheater of 2,000 years ago. ဆိုအဲ့ဒီအောက်မှာလည်းတို့ပြင်ဆင်ကြတယ်ဒီကတက်လာပြီးမှ Today, the singers and the performers here, they go to that room, change, and come up, ကိုလည်းပဲဒီမှာအတွင်းမှာပြင်ဆင်ပြီးမှတက်လာတဲ့ဒီ just like in the Roman times. The main hall. What is this structure, my friends? ဒီကဘာဒီဘယ်လိုပုံစံလဲ Remember we said if you see really thick, big walls, big structure, what is that? Go back to Megiddo. Palace. What did we see that looked like this? It was big and thick walls. Protection. Yes, remember we said that a big structure with thick walls is not just any regular house. It's not a regular house. It's a palace. The palace of King Herod in Caesarea, my friend. Okay? When King Herod built Caesarea, he calls it in Latin Caesarea Maritima. Maris in Latin is sea. Ocean. So this is Caesarea of the sea. အဲ့ဒါမှာဒီမိထက်ပင်ရဲ့မြို့တော်လို့နာမည်ရတယ် He built another city in the north called Caesarea Philippi. ဖိလစ်ပင်းနေရာမှာလဲသူကနန်းတော်ဆောက်ပြီး Caesarea is dedicated to the this one to the sea, but he's building it in the honor of the Caesar. If I will now build a palace and I call it Kai's Palace, sorry, how much honor and respect I'm giving you, right? Okay. Kai's Palace. Okay ဆိုတော့ဒီဘယင်ပေါ့နော်ဘယင်ကိုပုံပြတဲ့အနေနဲ့ဆောက်ပေးတာဖြစ်တယ်ရောမဘယင်ကိုပေါ့စီစာဘယင်ကို And the Caesar that is in Rome hears Roma. about a city that's being built in his honor. ဆိုတော့ဒီရောမမြို့မှာဘယင်ကရှိနေတယ်ဒါပေမဲ့သူ့အတွက်ဆောက်ပေးတယ် So he gives Herod money and whatever he wants. Okay? နောက်ထပ်ပါလို့တော့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်လား So let's go into the palace and we'll talk a bit more over here. So is it clear? ဟုတ်ချက်ဟုတ်လားအခုကျွန်တော်ဒီတန်တမ college
ဖွဲ့တွေဒီတန်ရှင်တော်မြို့တော်ဒီဣသရေလနိုင်ငံမှာသူတို့လာပြီးမှဒီလာရေးတို့သူတို့ဖြင့် study လုပ်တယ်အချိန်တော်တယ်ကောင်းမှုပြီးသွားပါပြီအခုတော့ပြန်တော့ဒီ airline နဲ့ဒီပြန်တော့ကြမှာဖြစ်တယ်ရှားတော့ဆိုရှင်ပဲဒီပြင်ပြီးကျန်တဲ့လူလည်းဆိုပြီးဒီတော့ဒီမှာတက်တော့ပေါ့နော်ဒါပြင်နောက်ဆုံးမှာစောင့်တယ်အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်ဒီဒေါက်တာပါပါနဲ့ပါစီတယ်ပါပါဖြစ်တယ်ဒီသားဆောင်လေးရှိပါတော့မှာဖြစ်တယ်တချို့တွေကတော့ဒီညဒေါက်တာပါပါပေါ့တချို့တွေကလည်းပြန်ပါပေါ့ဒီသားဆောင်နဲ့ပြန်ဆိုကြတယ်ဒီတော့လည်းပြန်ဒီတော့ဆယ်မနဲ့ပြန်မှာသားဆောင်နဲ့ဆုံးရမယ်ဆိုတော့တညတော့အောင်အောင်ပါဒါလေးပြန်ပြန်ချိန်ပြီးတော့တယ်နေတော့ပြန်ဆောရေးကြပါမယ်ဟာငါလည်းဆိုင်နိုင်တဲ့ယေရမိုင်းကတော့ဒီနေ့ရောက်တာနဲ့ဘာတမောချက်ချင်းရောက်တော့မယ်ဆိုတော့ဒါဆိုတော့ကာဖွဲ့ရှင်နဲ့ပြန်တော့မယ်ဆရာကြီးရတော့သူကပြန်တော့မပြောတော့ဘူးလေးပြောပါဦးကွာအခိခံရင်မကောင်းဘူးဆရာကြီးရဆိုတော့မပြောတော့ခံမကောင်းဘူးအခိခံမကောင်းကတင်အောက်ရောမလို့ဆိုတော့ဒီပေးရှင်တဲ့ရှောက်တော့ပေါ့နော်ကျမ်းမာရေးတရားကောင်းခြင်းပြီးတယ်စိတ်ကြောဆွေးမှုပြီးတယ်အားလုံးကစင်ပြီးကြရပေါ့နော်ဒီလိုစင်မပြီးတာတို့အချင်းချင်းစင်မပြီးတာတို့မရှိဘူးအဖွဲ့သွားတဲ့ချိန်မှာအမဲတန်းစိတ်ပူတာဒါရှိတယ်အဲကြောင့်အခုနောက်ဆုံးပေးရှင်ကြည့်ပေါ့နော်အဲ့လိုဖြစ်နေတာကရပြန်ရှိတော့တယ်နော်ဒီမှာဗီဒီယိုတက်ပြီးတဲ့လူတွေသူကဒီလမ်းတစ်လျှောက်လုံးပေါ့ကျူစာပြီးမှရိုက်ပြီးတဲ့တစ်လျှောက်ပါဆိုတော့ဒီကမှ college ကျူစာဒီတင်စီပါအကြောင်းနဲ့နောက်မှာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့2020မှာပြန်တော့ဖို့စီစဉ်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီအတွက်ကိုပြင်ဆင်ကြမှာဖြစ်ပါတယ်ရှားပြောရှားရှိပါလားဟိုရတဲ့ဒီရတဲ့ရှေ့ကတော့ဆဆရကူရအားကူရရှားရှိပါလားကျွန်တော်ဒီကိစ္စကအောင်မြင်ပါတယ်စာခါရဲ့ဥစ္စာမျိုးကကျွန်တော်တို့ခါလက်လျှောက်ပြီးကျွန်တော်ပြီးသွားတဲ့ခါမှာဘိုးသူသားရဲ့အများကြီးတက်ရှိခိုင်းထည့်ပါတယ်ကျွန်တော်ဖျားစင်စစ်ကသူရဲ့လို့ဇာတိခါလာတဲ့ခါမှာကျွန်တော်ကကြားပဲကြားတယ်ကြားစားတဲ့မှာတော့ဖတ်တယ်ဒါပေမဲ့လက်တွေ့ကျွန်တော်တို့ဖျားရှင်ရဲ့သားတော်ယေရှုရဲ့လှူရှားခဲ့တဲ့နေရာအမှုတော်ဆောင်ခဲ့တဲ့နေရာကိုမြင်တဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့ကတိုက်ထက်အလုံးဝမ်းမြောက်ပါတယ်ဘုရားဟာကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုချစ်တယ်လဲဆိုတာပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အောက်ဖြစ်ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီအပြောမဟုတ်ပဲနဲ့ကျွန်တော်တို့စားတဲ့ဖတ်ရုံတက်မဟုတ်ပဲနဲ့လက်တွေ့ခရစ်တော်ရဲ့လှူရှားခဲ့တဲ့နေရာနေတဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့ဝိညာဉ်တော်ကတူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တိုက်ထက်အလုံးဝမ်းမြောက်ပါတယ်ဒီခရီးစဉ်အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ group ကိုဘုရားရှင်ကကောင်းချီးပေးနေတာမှာကကျွန်တော်တို့ဒီအတူတူအားဖြင့်လဲကိုယ့်ရဲ့မိသားစုကိုယ့်ရဲ့တန်တော်ကိုယ့်ရဲ့အမျိုးတွေကိုယ့်ရဲ့ဆွေမျိုးတိုင်းဝိုင်းတွေပြင်းယုံကြည်သူများထပ်မှာအဲဒီတရားဝင်ကပွင့်ရလဲကျွန်တော်တို့ဆောင်မှုအများကြီးရရှိပါတယ်ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေalready passed. Creation, holiday creation, akoပြန်ရောက်ပါပြီ It's great to be with you and to return. We are almost back. အားလုံးနေပြန်ဖို့ပြင်ဆင်ကြတယ်အားလုံးစီးစားတော်တော့ပဲဖြစ်မှာပုံမှာ
For those passengers arriving on Airport FI 645 will be receiving your bags here at terminal number 18. For any oversized luggage such as car seats, strollers, and golf clubs, you may take them by the wall behind terminal number เป็นบ้านญาติเหรอ Say something about the trip. Like this conclusion. Great trip. တို့ကြပါကျွန်တော်တို့ဒီအကောင်းမွန်မွန်ချောချောမောမောပေါ့နော်ပြန်ရောက်လာနိုင်တာလည်းကြည့်လို့သိမောရအောင်နော်။ပြန်ပတ်ထားအကူကြီးတောင်းနေသူလည်းသိရ။ဘာလဲကိုနာတစ်နေ့တောင်းနေတယ်။ရောက်လာတယ်Bakingman cuma berpailang ni. Eh okey. Oh, ပြန်လာကြပြီနော်ပြန်လာကြပြီအဲဒါတကူဟောကြီးဘော်လ်တီမော့ပြန်မဲ့လို့ကဒီကားမှာတခါလဲစီးသွားတာဗျ